Gideon 1. Name I build for years. Is anybody wey go just dey make somebody one rat? Even as Esther Edokpayi and Destiny Ebagwa, as dem get money reach, una see say dem dey come out, dey explain their self, dey reply. Why dem no say dem too big? Because dem know the pain, dem know where dem went through to build the name. Dem can't allow people to draw it down. Bobby, my brother, I will bring you up. Let me continue, Baba. Baba, I bring you well up. Let me continue because it's tough. Let me continue the voice record. Yeah. Olivia, I greet you. Baba, I greet you, Baba. Hello? Hello, you dey hear me? I no dey hear you, bro. You dey hear me now? I dey hear you now. Maybe my phone fell low. Sorry. I greet you, brother. I for like, no vex o. I understand. Say me say I don't know wetin dey sup now. You understand me? So maybe she provoke you or whatever. You may hear me well. No loud. Make you drop these charges. You understand me? So I for like make you leave the woman alone. You ignore. I know maybe she don offend you one way or the other. Me dey beg you now. I beg. Laho Baba. I beg. You leave the woman. I beg. Laho. You mean everybody. Yeah, okay. You fit come to me. You fit come to me for something. Say, ah, Bobby, I beg. I for like make you ignore this person. Which means you don first beg me for something. I say, okay, no problem. I really ignore instantly. I forget. So I will beg you. No allow make you do this thing for me. I beg. Okay, let me take work one now. Let me just tell you something. Bobby, I respect you, eh? Because why? Na blood we be. I respect you, eh? I may respect you, Kakabo. But ya team your mama, eh? Obey again, and I see you now. For the past 3 months, okay, we wegbe. 3 months of now. Okay, wa we wegbe. Ozero we me ka pa we voice record no pe gume with different friend like Nigeria line, Nenemi line, no ya tie bo me omo ebo gbo me omo gbije me omo gbo me. He reply. The highest ni who? He send ege tion. Send ege tion or Italy, send ege no re Nigeria. He be tama me we brother. He ya ma mi no worry eh. E o wo gi ogo bo ni ya ga yo. Even ya be new we are ogo bo. Ya ne do aro bi we ya we ya gwe kwa. Ogi ye we ni e na we openly. Imetin mi o send getin ye. Obi. For over 3 weeks wa dey. Get na wa dey fake account lele me. Ya block okay of it. We get now. Ya real life we dey Sunday. Even e gift me. Or screenshot a picture man, no gift me. He take drop the life. Or screenshot any ya real life. Ota odo mwe a picture go man ni screenshot ni omwe yo. Odo gbe yo we. Odo gbe ni rubbish your new cash. Central Ota ge, o tag egi na me. Otu all a friends list me. Ota ge egi na friends me so. Oh yeah. Then all the enyo man ni screenshot ni. Ota ge egi na. Oze bulu okwo ni no reference and okwo ni bo marry. Why sunu? Our one was false, but be me the proof. He can't post there even one day ni la live video proof ya fe ni. Our one was false. E bogen ina gbengo me. When we bo ma yena. He matter only reply. Now we gbe gbo we ku me. Ena he reply. Yana request number me. Ma uho, ya wa ma uho, uho. Ena send number me kiyan. Awa na ti me. Ana mo e video. Ore police station with France. Or Zebo. Wetin you do report here account in me now. Away with my name, they will get me. Then of money no bully over here the media. Yeah, get it. He not trying to explain with fake account in here. No man no here. I talk, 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 talk. So lucky, a woman pa no celebrate me birthday, birthday me. A Owoke Bona was a goddaughter to a woman. The woman wey he attack here in the video pa. Ye na me, na beg me, na beg woman na. Ye na ba, a goddaughter here. Eh, brother Sadio. Eh, na tie goddaughter here we was no one do tie we. Iya kia, he contact police Italy, ni ya pick him ho. We na we no. Ye brother na, the ye no, don't man no he, not a man no stop. The woman in our gbengo, we na send the number na tie me. Na the moment you conference call. You know, we man now. For real. My point now, but me no man me. It's for my side. I know. Because the right things. Now, but I don't know this the person. No way. Where I'm women now. She just only want to drag me for nothing. Because if me wanna realize, yeah. Get me. Wanna go me, yeah, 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 yeah. And I don't like so. The why na itamame we the no woman na itamame we iga egi ma wana ni me that is my the person face to ni me ladian ve media. Ni mo all these things prove na ni mo ladian. Ni time the person not stop. Don't hear using it, should be using me. Ne do ya see one no do problem me. That day now I will live video. Na mo mi ya fe na change every no worry mama. Ona stop ogo kwoni. Wo you Bobby, ogi stop ogo kwoni. Ona so a screenshot me. Ona do face say the girl no am marry Nigeria, which is a Lovetini. Ona do face on him. Ona do attack on him. Bobby, this is where you know to get it, you know get the person away dey. Everything ni ya won ni gba o as a secret. Ni eva ma o. Ni me igwa ladian. Ya reporting my ye. No, no, not time not change. Which is not time must any not change. Ona do akpene ya ye. Ona do akpene ye ya ye the right thing. No, the picture no screenshot ni. Ah, na do so pick kere kere na okay. Na okay. Oiko na we just abo ya we mi. Unu ze popo. Oiko push we iladiane. Na screenshot ni. Eh? Brother, all this whole thing when you dey explain so, I understand. I know wetin wey some women go fit do. You understand? I believe say yes, a lot of people dey see all those kind things. Say yes, if they don comot for relationship, some women dey like to come dey bully their present one now. We dey see all those things, e dey happen. You understand me? So I feel not say na. But Bobby, I no tell this woman. You never be my girlfriend, though. Okay, wait. Okay, fine. Anyhow e dey be, you understand me? So do what dey to do what my days. You understand? I understand. If you be say they call the bully, I'm not in support of that one. But I'm begging you now, based on how it will be. Bobby, already me Ariogobo. The same person now took my name. Yeah, Ariogobo. When we know soon, when we know soon. So you know wetin go happen, eh? We go button this matter well for corner. You know how we go take do one now. You yourself understand that one. But my own pleading now be say, just try make you ignore this issue. You understand? Drop the picture and just ignore am. Laho baba, ime ya laho. You get why? You understand me so laho? We see. Laho. Even the woman in question, I will find someone to reach her. You understand? Make she stop. If she dey come dey bully, make she stop. You understand? Either you go, either you go, go, Omari stop. At last, anything you see for inside, na you come know. Ona ya kpuru again. And another thing again, still try understand. You know, say if something like this don happen, people dey take advantage of it. You see some people wey be say your face, you get your own bad belle for corner when you no know. Imagine so normally like him, dey baba Omudia. Imagine so normally like him, or normally like wey don come use that opportunity. Yeah, do ya post. Nezo make una sunu, make quarrel for happen for between both of una. E dey happen. All we got to do na to use our kuonushi. You dey feel me so? And e good mostly dey do our own investigation before we dey carry any admission. You understand me so, bro? You need to understand that one. Okay, can I, Bobby? I don't, Bobby. Let me not tell you. For more than 3 months, Imana investigation me I dey for 3 months. I will not do this live video. And I'm no. Secondly, you on a way anybody or to toy. Because why? Yeah, I'm Anytime ya ladian, ona use oma ina ladian do gwan or switch. Ona do ya use oge destiny. Destiny. Ọ ghi use Destiny, ọ na use e bestie ọghe. You thank God when Destiny, you know Destiny now. Destiny is a bi ọni na ladian. Ọ na wa rie straight to account ọghe, ọ na screenshot the picture. Ọ ghi ghe ọni wa ladian face to face, use it, wa mu egbe yen wi yen no. E na send people. Ni ya la, ni ya tie ni yen. Bobby, e na send people la ni ya tie ni yen. They was trying to conference the call with Destiny keke yani. Keke yen, keke yani. Destiny we ma oni yen kwe kwa. But it should stop using a pishin yen. Ko yen re ba yen we. So e na confess to those wey yen, okay, yen stop pay pishin Destiny. Yen gi lo. Gele gele, ede wa gbona wa stop pay pishin Destiny, ma lo. Ona do ya use oruame. No guan ye video pa the Destiny u. Because oni na we, oni na guan we, e Sylvia na pe no ke we sulu wo we. Sylvia, where your boy? Ede wa gbona wa use, ona wa screenshot e picture oruame ni. Ona wa gbe na gbe na ye picture oruame ni, ona tag e gini ma ya fe. E Destiny we gbe ladian we live video ne. We, u stop u yin yan. U wu gi use picture gele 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 stop. Una ya use o wa na ma na no we use na we ma gi yin. O ye le fi gbegbe. Ne Destiny ya wo ni ne ti a de we gbe ta ma we na ye come back to we. O ma ye we picture ma ro pa na. This one is not, Bobby, this one is not we. O ma ve oro toto, no, yen no. But one thing, Bobby, e down me owe, but mo picture na yin. Bobby, you know, you were surprised. Have you seen me? Ni bi ti me kere TikTok doing this thing ni me una? No. But people think we to am me. Oje be like no there. They call me. They call me, Maria Jenny. I don't. All these things have been going on. My name have been drawing to the mud for long. Yeah, here go on. People say go on. Yeah, here go on. People say no, bros, you too big pass this one. Me rock my own big gbira. Tomorrow, my daughter will grow up to meet my name. Oh, one one red over a near area. Whether I matter no, you know, or affect it. When he rag mona, let me fight to protect that name so that I affect you ever marry. Eya nwa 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 to say na. No man are re no. Voice record is on ye place in again ya. But when ma ya fe ni re ma nyunu awe. No, ya when we pe ma we o ya send e go private no down you. You will see what when again I keep pushing. It's hard to wait here bana Bobby when e ma do well, but okay, I not bear is on him man. I know. Oyo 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 until later. I know. Then until no go tie me. No ya when he loud brother and you can't deal aware. Emi ya nothing ya rovi will send again. Brother la wo wo. Omo dan gya bi e gya gbo. Omo yin ya me. He was not commanding me. We me a bully oti yen vivi yen. E na rovi oni ma na so arovi gbe na fien fo. David were bono gwan yen na gwan veri o. Gbo video na se ope ni a drop e because me dan me e wan me ma nye o. E mi ni me like ni me una. But o too much igbe ne. Iwa gie, maybe wa be me igbe. But inside the me, Bobby, I'm dying in what is going on around me. You see, I know say yes, say maybe she dey push you to the wall, but just you see this last chance, eh? You see as you take run the matter. No, it don't be your wedding. Yes. It don't be your wedding. Just take your word now. Yeah. I had to be on the radio. Where just once you end your live stream later, maybe if you do all that thing, once you end your live stream, we go run am again. Then I'll make sure say I really tell am. He carry your help. When I say, "Well, back and woman, why?" So make e rest. If e dey behind all these things, make e stop. Continue with your life. Everybody continue with your life. Just stop. No dey bully am. Send you a message of Like you see am with 100 women. Send you a message of Ina send the way a message of Pano Gbengu we ni the address o we re. Ni me age what say 2 days in ma gbe wa. Ya send egwe. Obi, e or omaro paro no egbe ni ho. But since then, I'm just trying to, trying to, trying to. If oge no Denny sef, oge no Denny. Again, this very girl now unite with that one, Bobby. Now unite with her. Ina koko amwe bogbe me. Ina koko akpe record. Only guy mwe girl na ye phone. Wa ge ni I have the record when it me ba when now the life now that. Only guy mwe girl na ye call. Eh? Or mwe that is or only no ge no Denny. Or mwe this very girl ni me when mwe picture or mwe ye call. He had a strange lie at him, eh? Ima ge aye. Me we ni pick because ma uko ama we aga le ni number not him. Iwe ni pick ni we hello. Then ni why ya pick me eti hello the next thing me wa again na wa swing. O sa dio no bi o sa ge. No bi gbine o go Bobby. Ah no na okpia we you know. You I understand. I understand. Emi ya u. Ever since 3 months wa de na ni wa bie ruwegbe. But oma hewe oma stop. Oge me ke bakpa. Ona me ya tie let them say. When let them say na. No be re Jemi. Ona ya tie let them say. The let them say na re France abi na re Germany. Eh, let them say na no re Jemi that let them say no me gbe ni ati big legit. No, but yeah, okay, yes, I know, no, yeah. Ona me ya tie let, ona me ya tie let them say. Ogi me tie let them say. Emi ni ma me tana ba mo. Oga na tie o. Ona gwale mani ya gba unite. Ni a face me. But Osaloba ebe we. Oni na ve jere, oho no ga dokpa ma ve yaku. Oni na wa send me, ona wa send me ya gie, Eteri, which is a board of no re, Morocco. So Eteri na send any money to me. Eteri na mu let the son mu by the call. And I we ma okpa na we, and I do pe record the so na we, ele na we yo gwan na we beg. Na so, oni na wa ve lu e wine. Ona ri egbe yin. But ona no de na ma ri egbe yin. Because why? Ono na na, ona no de na ma no gwale problem, you know. Ya na kugbe. That was in I will make it ready. But be me a ring na me kore ozo gwale go me. Me te so wa. Me so do like more than 17 voice record na ye different like akpe here. I kwa akpe si. Wa da me ebo. Wa da me a ije, wa da me. Sometimes it total we as what? E no ya balo me. We na na ne Sylvia, e ti toast we. E ti my we friend egbe. Ege ni my friend don mu we. O wa vo egba mi egbe wo. Wa vo gba ajo wo boy me. Wo do mo me ni do va me. Wo do report ma me. Wo ma ni me ka de ba from the beginning. From the beginning again, I go gume gwa because the record no wa ya ni wa pe back no na do right. O wa gume gwa. Imate de de oni ani te gwe gwa because why? Ofe no ro wa mana ame no ro ewe ni ro wa. No ro e kene amwe eleji. So me na wa face oni. But kene do gwe ge na gwa ne gene do so ya ro vie me. We Bobby ven we je na na. O we re i we re kenuje o, i re kenuje. O me wa tie we before. O we tie do report baby mama we ma we. O ta ma we we. Ye gbe baby mama we wa, ye ne gbovu ye e wa bai. How will you feel? What time money? It won't make sense. In a way, what ye me? Wo ni me ve yin ani me de ba ve matana. Wo agbo fine. O me ti wo agbo ma ni wa because ima gi o wa ke ya ajogo bo wa ma tie me yo. But ogo money no ro. Esa gi me ni hin. You telling me wo agbo vi me wa? Cause of money ma emi no. Ama ve ri agbo, ama wo emi ne. No wa una. Now that is bad. Ere gena wa ya so aro me since that 3 months wa dey. O ma be gena, e so dia so da egbe. No ne ne e baby mamu we no dey. Na ya send there. E prove ni ya mu e. E baby papi ye bo ovo kan ari ogo bo. Ona ya send gie. Ne ne baby papa na itinye we. Ye iwe gbe ne mi ye mo. Enyo enyo bie mo, eni e mo. E gena wa ya swen. Kere do ade wa ati e bo me, Bobby. Since then, okay, wa di, okay, wa ya ro ye me. Okay, wa ya ro ave distance. Emi ni tani emi danu a. The girl na wa ya kin owo me. Ebo the girl na eti egi me. O ma ni agba ajogo bo ma eti. E girl na pe record the girl ma ni agba ajogo bo. O ni o se no na bali me. Ego ni gun. Iya bo ni ati gun be fo, ni ana gun egbe gun me ya do pe record ya ro vie. O ya ni pe record na desin we. Na gbogun me dan me ho. Then if you get na tell me na my first day. Do wa me na so ni me we. Brother, we be aro ne, we be gie. Ero, we guro vie me kere ro ade. So Bobby, i dan me o we na. Wa gun me ti e. Ibe, ya call eh. Yeah, that one 100%. I will tell her make he stay away, and I'll give her a better warning, make he stay away. You understand? Even if you get any their crew when they gather, they do all these things. Make he tell them make they stop, make they rest. Because if they continue Bobby, like this, Bobby, Bobby, Egwio. Again, na carry a mouth pa ever. Wa dan me ho. Because when sometimes, wa oji, wa na deal with a one, a guy man him, wa ma eme kakabo. Iye ko rek me ku wa kere ro adi. E girl na carry a mouth pa ever. When man again, I'm with picture here, no screenshot a picture here. A man here TA. Or a man here te try ni you, no de by here. Ni ma de by here. Or screenshot a picture here. Okay, no, Danny. Ni abo e unite kugbe. No, again, na ke screenshot a picture here, si me tag me agini here. O ma screenshot a picture ni. O ma, o use ni, o use, o ma use, o use ni me, o use ni picture, ni S me, o use ni Destiny, o use ni na. O ma use ni Osagboro, ni no deni, ni so ni, ni o ma use. O ma do anything, o no dey tag, o ma tag egi no ni one day with all the tagging o tag. Ona, o ma ni apare gan. Eh? You go for the picture no, ya post. The picture ni yen ye fake account he post. Yeah, now they talk so. O use oni one day. O ma dey tag egi no ni. Oh, because why? Oni re gang, that's oni or iyan re one side. And then me no me, he have never had a oni by or he no me, or he no concern oni. Because why? Or he yen ga we. I saw one re the gang oni ati e we. Who were do, who were betrayed in a video. But be sure you understand. Ona remove me to concern oni. So then you go me, my brother. Due to blood where we be. I raise my hand, I respect you. But talk to this guy. Make it stay away from me. Yeah, but God bless you. And see, may I tell you something about that fake